rumah. Anak sakolah dapek piti 50 ribu tu dah. Pandai-pandai lah barakah lah, den sado lo. Lah, mak se muncuang dah ngecek barakah-barakah, lai ado utak dah. Baranak awak baduo, kanakan dah tu, patang dagiah piti lanjo anak dah, pai sakolah ndak dagiah lanjo doh, manangih nyo ngecek ka den lai tantu dah. Lamak se mah. Bungkuih nasi kini kan ado MBG kan, lanjo-lanjo bana dah den. Kanakan dah tu dagiah piti, anak dah baindak. Inyo jo ojek nyo lele, ko wak le bantan anak Honda. Jan mangecek nyo jo ojek, bayangan lah, dah kangkang-kangkang dah dari rumah, pai mantan kanakan dah tu pai ka sakolah, daripado mantan anak dah surang kan dak bautak dah tu doh. Kan sambia pai ka sawah dengan kampung. Dak ado dah pai ka sawah, ado subuah kalam tu dah pai ka sawah. Ngecek se dah mah. Tu bapikia iko saketek le tantu dek uda. Apaknyo, apaknyo, apaknyo tadi, apaknyo lah nak karajo, apaknyo, apaknyo je cek dah. Kecek kakanakan dah tu le jaleh dek dah. Suruah laki kau karajo, jan ka den nyo mangangak yo. Lah, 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 mah. Sanang nyo ati cilik makan. Kan nak mangadu-ngadu kamari tu, ndak? Tu iyo nyo nak mangadu kamari.